pawb, fy enw I yw Amazing Alex a dwi fyma a mae creeper dal yn fyna. A dwi mor sgerd, dwi ddim gwybod be i gwneud. O waw, mae o'n nos. Dwi'n meddwl na I just mynd meinio am rwan, cos na I just gael fy torches wedyn mynd meinio, cos dwi'n really scared oherwydd mae creeper gallu explodio fy tŷ, wedyn mae o'n just spoilo bob dim, wedyn, yeah. So na I just mynd meinio am air. So na I dechrau fyma. Gwneud newydd. Na I just meinio bob dim o fama. Edrych os dwi gallu ffeindio Haearn i gwneud pethau sydd yn gwell na hyn. A wedyn dwi ffeindio Haearn. Dwi wedi ffeindio Haearn. Yeah. Mae hwnna'n dda. Yes. Wedi ffeindio Haearn. Dim mwy. Na, hwnna ddim mwy. Na I just cario ymlaen meinio fyma. So, na I just meinio fyma. Edrych os dwi gallu ffeindio. O, rwan mae pickaxe fi wedi torri, so na I just creu un newydd. Na I just mynd fyma. Fyma. Wedyn, dwi'n mynd I just gwneud crafting table acos dwi ddim eisiau mynd I crafting table arall fi, acos mae creeper gallu fod yn fyna. Dwi'n cael 1, 2, 3, 4. Hwnnw fyna. O, dwi eisiau sticks. Dau. Di lawr I fama. Yeah. So dwi wedi ffeindio Haearn a mae hwnna'n dda. A just gwneud crafting table. Rwyd o fanna. Wedyn sticks a hwn. Yes. Na I gwneud 2. Achos dwi angen 2. Cos mae hein yn gallu torri. Mae hwnna ddim yn dda. So na I just meinio. Meinio. Do. Na I just rhoi torch fanna. Dwi'n cario ymlaen, meinio. Yeah. Wedyn fel hyn. A wedyn meinio. Yeah. So yn y fideo olaf, oedd na creeper a oedd o'n just turn ôl I dor fi a oedd fi'n scared iawn. Oedd hwnna just so scary. Os ti'n gwylio fo, bydd ti yn just, mae hwnna ddim yn scary. Os ti'n chwarae fo,
Mae o'n scary iawn. Ia. Dwi'n scared eto. Dwi'n mor scared. Ia. So, mae'n menu. A wedyn. Wedyn gwneud fyna. Na I blocio hwn. Fyna, fel hwnna. Wedyn cario ymlaen I menu. Ia. Dwi'n mor scared. Ia. Dwi ddim yn gwybod be I wneud. Just mor scared. Torri, dwi'n arall. Yeah. So rwan, dwi ddim yn gwybod be I ddweud, cos dwi'n mor scared. Yeah. Na. Yeah. Mwy o air. Mae hwn yn dda. 3, 4, 5, 6, 7, 8 o Haearn. I just blocio hwn fyny. Na I creu furnace, cos dwi angen I smeltio fy pethau. Coal I mewn I fanna. Na I just rhoi dau. Roed hwnna I smeltio. Mwy o menu. Blocio hwn I fyny. So yeah. I just menu. Dwi ddim yn gwybod be I ddweud. Dwi'n speechless. Yeah. Yn mae bol mae o'n teimlo weird, cos dwi'n mor scared a mae o fel oer. Yeah. So yeah. Only just hwnna.
Ia, dwi ddim dweud dim byd achos dim mor scared a dwi jyst dwi wedi dweud dwi'n mor scared fel miliwn gwaith. Dwi ddim meddwl million o lot, just lot. Na. Na. Yeah. So, mynd I nôl y wood I gwneud sticks I fi gwneud pickaxe newydd. Yeah. So yeah, dwi'n just cerdded I lawr. Dwi just angen un stick. Dwi rhaid sortio fy pethau. Yeah. Na I just mynd nôl. Yeah. Oh man. Yeah. So dwi'n just meinio bob dim I fyny, so na I just I gael iron, cos dwi isio edrych am iron, cos dwi eisiau pethau iron, wedyn dwi eisiau pethau diamond, wedyn dwi yn da. Yeah. So yeah. Yeah, and I just byth. Yeah, and I stopio fama. Dwi ddim yn licio case systems cos mae 'na mobs yn nhw. Fel yeah. So yeah, dwi ddim wedi iron. Dwi ddim wedi siarad lot, cos dwi mor scared. Dwi'n meddwl bod 'na creeper yn mynd I clywed fi. Mae'n mor scary. Clywed. Yeah.
Ie. Ni hwn. Ie. So iawn. Ie. Di. Yeah. Na. Oh, dwi'n mor scared. Blocio hwn I fyny straight away. Oh my. Dwi mor scared. Dwi gorau gael fy breath. Oh na. Na. Mae hwnna ddim yn dda. Na. Na. So, nai. O, dwi ddim gwybod be I gwneud. Nai just blocio hwn. O, na. Mae 2 fideo yma ddim wedi mynd yn dda o gwbl. Cyntaf y creeper, wedyn y silverfish. Just, oh man. Mae hwn ddim yn mynd yn da. Be na I ddweud? Oh. Wow. Iai. Mae hwnna bob dim dwi gallu ddweud. Iawn. So. Yeah. Mae hwnna dyd yn Minecraft. Just. Dwi eich mynd I yn marw. Yeah. Dwi'n mor scared. Dwi'n mor scared. O, dwi'n mor scared. Mae o fel yn real life, fel ti'n mynd I marw, yn real, ond ti ddim. Mae o just game. Ond mae o so terrifying. Ti'n just... Yeah, mae o'n terrifying. Terrifying. Oh, yeah. Ddweud yn y comments os oedd hwn yn mynd I... Os oedd ti'n mynd I gael heart attack fel fi. O, ddweud pa mor scared oedd chi. God, dwi mor scared. Oh, man.
mor scared. Oedd e fel, na, dim rwan, na! Ia. Oedd hi mynd I marw, ond nath hi ddim. So mae hwnna'n dda. Da iawn. Da iawn, Alex. Dwi wedi gwneud o. Dwi'n mynd I testio os mae hwn yn edrych. Ti gallu fel breicio silverfish stone yn hefo llefydd. Na, dim llefydd. Ti gallu lladdo hefo be ti'n galw? Sword. Ia. Dwi ddim gwybod nath fi ddweud llefydd. Ia, oedd hwnna'n weird. Ond ia, mae o'n... A wedyn ti gwybod os mae o'n silverfish neu ddim. Ond ddim mynd rownd yn wacio bob dim hefo dy sword. Wedyn mae o'n mynd I torri. A wedyn, ia, mae hwnna ddim yn da. So, yeah. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. No. So, yeah. Yeah, and I just, dwi'n mor scared dwi'n mynd I marw rwan. So, na I gadael o fama. So, ta-ta!